Reyliangmei khou, aniu ta damcloumeipu, aniu khang ruina theicloumeipu, thualoumei Jisu Khrista ta thuanc ku e. Kumna kaneimei khou, chakhwang swmei atuang pastor, khatnina deacon board guay, meic guayna rui akhang kaluaina kaganv tiilou dat twna, mpeyna thuanc ku the, la the. Sei kalanv, aniu zaeng sam khang scripture pauhmei pui ruina pau suina paulou the. Kaneimei Corinthians, kaneimei Corinthmei, 12 tuang, 7 khou ruina 10. Second Corinthians chapter 12, verses 7 to 10. Mi khou tei duina kha, kathay cham khou na ning the. Ai paulou dat ni e. Verse 7. Charynmei tuang mpeyna akhou ndauhloumei zaeng rui, ai agaeng swtuan pu ram e twna, apumc khou sauh akhat tiilou the. Mi ta tei Seitaan tuang latdiumei swna, sinswna ata gaeng sw mak khang ray bam e. Mi hei akhou rui lagatlou khang ai Poubauhmei khou huayney luan thum the, tiki azauzian hei nang khang biu the. Kalam thu nang suan pwkhou atuang pumtan tan diang e twna kamei rui daulou the. Mi zaeng rui aram suan lam khou ai neihlana gaeng sw e. Mi tei Khrista tuang gaengloumei tuang pumtan akhou nai bam khang e. Mi zaeng rui Khrista khang ai suan khou, ata tizaklou khou, ryanramei ariu khou, rairiu khou, kungmei ariu khou ai neihla e, kalam thu ai suan pwkhou ai tan the. Ruimei tuang Ravguangc lat re. Mi Bible bam hei aniu rui thay e, Paul ruina hymei tuang e. Mi khou hei apumc khou sauh akhat tiilou the. Apumc khou sauh akhat tiilou the. Mi khou hei Bible scholars nunc ruina, tabui si cho twmei hei nthan thiak thiang a sa ra mak e. Nthan thiak thiang a mi e twna sa ngam ra makmei how e. Kummei cho tiki thu, atei khou twna sa mak e. English khou flesh na hy bam e ki, kum twna aniu tuang lat khou nina apumc khou tu the. Kum twna tabui twn khou cho, karau kabing cho, meiclung thang, meiclung na cho, ramh thei, mpaengmei meicgi khou cho, meiczauh khou cho, tabui hei nthan thiak thiang a thay chang mak e. Kummei cho tiki thu, apumc khou, kakhou ryanramei hei, sauh kumna, kumna biu bammei, sauh kumna kati hei kumna sw ryanra bammei hei, Paul khou nai khwan e, apumc khou sauh akhat tiilou the. Paul ruina, Ravguangc rui nuhlouna, mi sauh hei akhou tiilou bam e twna sa tuang e. Gaanvsaekc ruina kumna sa e. Paul ta Ravguangc ruina Damascus saeng khou nim nungc tei, tingpuk thangc rui gaanv riu akhat sou keyna, kadingna khou kamei tei tak key the. Paul tei tak keyna kandih khou bou key the. Kumna karana thau dana ta dat thay mak tina kalam thu kamik tei how dat mak khe na. Maansei rui sa nduang lana kati hei, nduang tamei ta Bible account khou mahaw than thi thiak e. Kum tina gaanvsaekc rui, mi nungc tang ruina, Paul hei kamik how si nzut tina khung e. Kum twna sauh swna apumc khou nai bammei na sa bammei, mi kamik how simei ta khung e, twna samei sa nai. Rai riumei twna kamei rui patloumei hei, Paul tei hei ntauh kuam e. Ntauh kuam luai ni the twna Jihudimei nunc tuang riak khou Paul tei hei Gentilemei nunc ta duang a sw timei thu, ntauh kuam e. Mi ntauh kuam khou ta ruina, kamei hei kapumc kabiulou nzutna, su twna khung e, sumei nai lana khung e, twna samei ni nai. Kummei tiki, Meic gaymei rui Paul hei apumc khou sauh nai na sa bammei kiu, ramhbaihmei ta mak ge, kamik how simei ta rap de twna meic gaymei rui kumna la e. Kalam thu Galatimei 4 tuang 15 khou ta ni kumna sa e. Galatimei nunc le, nangniw rui ata nzianmei ramzian kiu, nangniw mik se lat pana khang tidiumei ramzian zian kan tuang e twna Paul rui na Galatimei nunc ta sa e. Kalam thu, kakhang, kalungning khou, Paul lungning khou tari liangmei ki tabui cho? Kamik khang ta rui na. Kakhang kadan liangmei, kalungning khou ning parey liang, liang bam ki tabui cho ki, kamik how simei luan khou. Kumlimei thu, Galatimei nunc, nangniw rui ata nzianmei ramzian kiu, mi ganv khang tei, nangniw mik thung si lat pana akhang tidiumei ramzian zian kan tu ram mang cho twna sa bammei kiu. Kakhou sauh kumna biu rau sa, sama lungc bammei kiu tabui cho ki kamik kiu rap de, katuang e. Kum tina kamik how simei hei rap kan de. Kabam khat khou ni, kumna aniu how ta re, khatni na, aniu Bible chammei nunc rui manuscript lam kathaymei ganv khou, Paul rui na Bible hy lana, hy guangmei hei, katuang chithi pang hei, kahiak palou e tu e, kahiak dangan, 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 katuang handwriting ta dangan, dangan hy e tu e, tu e, mi sw twna, kamik how si lana, kamik how si nimei zaeng khou rui, meic baihmei tuang ram hy kum mak ge tu e, Paul tuang letter ha. Paul rui hyloumei tuang guay kahiak dangan, dangan, dangan hy e kalam thu, kamik how si nimei zaeng khou rui, hy nthiam bam e, hy dai bam e si thay mak lana hy bam tuang e na kumna sa e. Kum tina, asei hei Paul khang katuang weaknesses, kakhang kung liangmei, kakhang ryanra liangmei kiu, tabui lam khou cho tiki, kamik how simei ta khou e twna kumna la tuang e. Kumna mi lam khou hei, Paul hei, Ravguangc khou, kalung gutna, tari changna, lani changna, huayney liang kathumh the. Nuh e ta tu Ravguangc laalou o twna huayney bam ta khang gay the. Kummei tiki Ravguangc ta tu kumna dau bo. Azauzian hei nang khang biu the. My grace is sufficient for you. Azauzian hei Paul le nang khang biu the. Kalam thu nang suan pwkhou atuang pumtan tan diang e. Ravguangc rui mundawmei ha Paul le, guay nang mi lam khou hei nang lung kadanv ra ma huayney bam e ke. Ai nang khang tiiloumei tuang zauzian hei gay the, biu the. Kumna nang khang sei suanmei nai bam hei, nang tuang weakness, nang khang guang tang chang ma nai bammei hei twmei khang cho, nang ram suan khou tei atuang pumtan lialou khang de. Aram gay, aram ngam, aram tan ta lialou khang rui nang khang suanmei nai bam tuang de twna Ringhpouc Ravguangc rui asei New Testament believers nunc Paul ganv khou ni na, ma sa dau ta tuang e. Mi zaeng rui, aram suan lam khou ai neihlana gaeng sw e. Rav ta thaymei pu kiu sina, kum si kumlou ni de na nei katuan datmei ta how mak e. Gay the, Paul rui. Kummei ti the thu, mi luan khou kiu ai neihlana azaeng gay ni the. Kumna gaeng sw ni the tu de ne Paul rui. Katuang ryanramei, kakhang guang tang makmei, nungai makmei tei lagatlou mak pumei ganv khou, Ravguangc rui ningmei de twna samei ta thay pumei ganv khou, mi zaeng rui aram suan lam khou, katuang weaknesses lam khou tei, katuang suanmei lam khou tei ai neihlana gaeng sw e. Mi tei Khrista tuang gaengloumei tuang pumtan akhou nai bam khang e. Mi rui na ati hei Ravguangc tuang zauzian rui tapan mak khang e ti the thu, Ravguangc rui ata nzianloumei lam khou kiu ti thay bulou khang kakuan khou ata kiu lou bam khang de ti the thu, mi lam kiu ai neihla ranv the, khatni ai mi lam khou ai gaeng sw e. Ravguangcmei tuang zaeng khatmei, zu zaengmei ki mi tei e. Ravguangc khou duploumei, Ravguangc rui ningmei de twmei khou nguay tu kei ngammei tuang lwmmei pu lungning khou tei, sangaymei swmei tui cho, kakhou zu zaengmei na e, neihlamei na e, kandih ram khou ningmei kaina sw bam ti sini, Ravguangc rui ningmei e ti thu twna, khuzaeng tei neihlamei laa tow twmei khou Ravguangc tuang cho, Ravguangc na swmei khou Ravguangc tuang e. Mi tei Paul rui na laa tow lana, mi lam khou ta ai neihla the khatni, ai gaeng sw the. Ravguangc hymdaihmei khang de tei thu, ai gaeng sw the twna Paul rui na masa tuang e. Mi zaeng rui Khrista khang ai swan khou, ata tiizaklou khou, ryanramei ariu khou, rai riu khou, kungmei ariu khou ai neihla e kalam thu, ai swan tu khou ai tan e. Paul tuang Ravguangc khou, Ravguangc khwan sw kum ganv khou puan than lunglaimei lungning ta, ai swanmei e, akhang hei sa makmei tuang e na ning bammei tei, sa makmei e na se ning tatmei swna ai tan e tw dan thine. Ai swanmei e twna ning bam tuang e ki, as ai mi luan khou hei kum bam tuang e ki, ai hei hei tan de twna, ai tan the twna Paul rui na sa ta tuang e. Sei hei aniu guang bammei guay hei, ramh lam khat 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 khou aniu tuang swanmei nai e. Gaanvsaekc kummei khang, katuang swanmei diet lam khou sa pu tha. Ngari hei atuang weakness khat e na. Ngari tu nuh mak ge ai ha. Ngari hei atuang weakness the. Tu zangmei tuang lan khou, gaanvsaekc khang rui na, tuna ganv swmei tuang khou katuang weakness bammei zan nai. Tuna ta how rap the, Ravguangc ta amuh sui rap tuang, katuang swanmei swmei kiu. Nganv ta how rap the, Ravguangc ta amuh sui rap tuang, katuang weakness ki, tuna nganv khou tu ding ngam mak rap tuang. Gaanvsaekc tuang weakness tei syan dui khou, syan dui how rap e tu the, Ravguangc na swmei tei amuh sui rap tuang, syan khuay ta boulou i layna nang tuang swanmei sw tuang. Sei, aniu pumc swanmei mortal illness, aniu pumc nau sw kummei kummei, sei hei atuang swanmei ni akhou ni, mbaanv pumc khou ni nai thena, ai hei BP kauhmei the. Kum timei tu, atuang BP lam khou hei, ai hei alungning khou kaganv thui khou ning pat thena, ramh tu nimei tuang how ning pat the, ngin saeng nimei tuang how ning pat the, alungning khou hei pat, kumna nai na, meic guayna tuang weakness hei nai e. Khou kummei khang rui na, family naimei khang rui, kakaipu hei, katuang weakness bammei pui nai nuh e. Akaipu luan khou rui na ai kum ngam mak hei ne ta bammei now nai e. Akaipui luan khou na ai kum nuh mak hei ne ta bammei, ganv nunc tuang weakness, kaganv nunc tuang nai da re. Na nunc luan khou rui na puipu hei bauc pat ngam mak katuang weakness ta bammei nai e. Nang hei khang tei huayney bam khum the. Ravguangc khou hei lam khou ta nang huayney bam khum the. Paul kumna, Paul kiu ni, ai huayney liang kathumh ni, mi ram huayney hei, tari takna huayney, ranvna huayneymei ta sa tuang de. Nang ni ai ni kum bam khum e. Ramh khat duak puni sakna, laa ni sakna sw bam khum e. Ramh mak ge tu thei, Paul tuang phi zaeng hei figurative swna kamei rui sa tuang ganv khou, ata rai riumei twna ni sa e, ata tiizatloumei twna ni sa e, kungmei ariumei ganv khou, Paul tuang figurative swna samei tuang hei za guay hei ariu bam kan e aniu hei. Na khang kabiu hakmei tuang ariu bam kan e. Sei Ravguangc khwan king tatmei ganv khou thu, Paul rui na, nguay kakei ngam twmei khou guang tuang so tiki, ne, Paul e, azauzian na khang biu the, na khang tiiloumei guay ta sak zauc rap do. Laatow makmei maekmei ta rui na sak bam riu. Nang khang tiiloumei guay ta sak zauc rap do, Paul. Nang khou nsuanmei tina nai bammei tei, ai nang khang kage nai e twmei tii ning pat ningtow bam khang sw bam tuang de, twna Paul rui sa bam ganv khou, Paul rui okay tw kaimei kiu. Sei hei aniu ni kakhan ta kaluai bau khou, guang tang makmei ta rana akai khou sak bam kana, nsunzaekmei zaengthakmei neihlamei nai lak e. Ravguangc rui nang khang akhang tiilou bammei guay tiki ni sak ta zauc khou Paul kiu kumna, asei Ravguangc rui e, nang khang azauzian biu the, biuna tiilou kan the twna sa bam bu ni. Aniu kiu ni sak ta zauc khou, seimei lungning khou pian mak tuang sin, lani tuang sin bammei kiu. Ravguangc rui samei thu, azauzian nang khang biu the. Nang suanmei khou tei apumtan tan diang e. Nang tuang suanmei naimei ganv khou ta rui na, atuang pumtan nang thay khang de. Nang khang maek khou ta rui na aram lunghlaic ta nang thay khang de twna Ravguangc rui aniu tei sa bam khwan e. Ravguangc rui swnmei ti the tu nguay hei kiu rap di the tu kaimei tuang chuzaenghmei ta sei hei laa khou tu tuang e. Sei kalum khang guang bammei guay, ramh lam khat khat khou aniu khou guang tang mak bammei kiu, mi kiu rui Ravguangc daeng nang ta zay tualou de ti the thu, mi kiu rui na Ravguangc rui nang ta pinlou bam de kadaeng khou tu e ti the thu, hei kiu gay liang ra ding the tu khou tu tuang e. Mi tuang zaeng thaengmei, chuzaenghmei tei asei laa khou tu tuang the. Chuloumei guayna khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw tho.